皆さんこんにちは。ラブカーズ TV 河口まなぶです。私ついに来ました。こちら、はい、イタリアのですね、マラネロフェラーリ本社でございます。そう、今回ですね、何しに来たかと言いますと、実はこちらでですね、アトリエセッションを体験させてもらうというですね、なかなかできない機会を得たということでございます。アトリエセッションですね、車を買った方が来てですね、パーソナライゼーションをするというそういう機会で、本当に人気のプログラムなので、やりたいと言ってもなかなかできるわけでもなく、なおかつ本国でやるというのは非常にハードルが高いというところでございます。日本でもディーラーさんによってですね、できるところがオンラインでやったりするところがあるんですけれども、私今回本社のですねアトリエセッションを体験させてもらうということで、果たしてこれは車を買った人ではないと体験できないことなんですが、私このままということなのでしょうか。多くは語らないですけれども、というわけでですね、今回はこのフェラーリ本社でのアトリエセッション、皆さんにたっぷりとお届けしたいと思います。296の GTS がいいですっていうふうに、やっぱりこのシートですね。はい、分かんなくなってきますね、これね。この門をくぐるともういきなしね、この SF90 の XX が置いてあるのがいいですよね。でここが受付でございます。もう今受付は済んでおりますので、今ちょっとですね待ってるところですけれども、このような感じでここがついにですね、私も本社に初めて来たということでございます。で私ですね、実は22、3の時にマラネロまでは来てます。でフェラーリミュージアムのところも見てますが、当然その時は大学卒業して間もない頃ですので、仕事は始めてましたけれども、フェラーリにですね仕事で来たわけではなかったというところですが、今回はですねお仕事で来れて本当に感無量でございます。私初マラネロ潜入ということで、そこも含めてですね皆さんにお届けしたいと思います。ついにですね、私フェラーリ本社マラネロの中にあるチェントロスティーレに突入したいと思います。こちらに先日登場したばかりの、ドーディッシュリンドリが飾ってありますけれども、デザインの総本山ですね。ここに行ってアトリエセッションをですね、受けるということで、このエレベーターで行ってみたいと思います。So please. ありがとうございます。おー、素晴らしいですね。すごい。Beautiful, isn't it? Very beautiful and very huge. Yes, yes. すごい。私今初めてですね、このアトリエセッションの場に来ましたけれども、こんなに広い場所でやってるというのはもう知りませんでしたので、非常に感激しております。So here we have Luca from the design department. Nice to meet you. Nice to meet you. That will follow us throughout the configuration from a design perspective. And as you saw, we have a real car today with us, a 296 GTS, so we'll be able to check real details on the car. And as you noticed, the many samples around us, including leathers, wheels, exterior colors, and seats. いやー、これシートもこれで、そうすごいですね。このカラーがもういろんなカラーがあって、ちょっと見たことないような色の組み合わせのシートとかがありますし、ね、かなり細かいところまでこだわって作られているシートがもうすでに並んでて、これは多分一例なので、ここからですね自分でいろいろと決めていけることでしょうから、そうなってくると本当にバリエーションがかなりあるんだろうなというところでワクワクします。そしてこの296の GTS を今ここに置いていただいているんですけれども、これ今回どの車でアトリエセッションをやりたいですかっていうリクエストが事前に来てたんですね。で296の GTS がいいですっていうふうに伝えてあったので、その車をここに持ってきていただいているというですね、非常に感激でございます。こんな感じで様々に選べるようなものになっております。そしてアクセサリーなんかもこのように置いてありますし、これがスカーフプレートですね。カーボンのスカーフプレートが様々にありますし、ステアリングも
ぱいあります。さらにレザーの種類がすごい。これだけのレザーの種類があるのはやっぱりこの本社だからこそという、そんなですねところですよね。ホイールもこのようにバリエーションが非常に多くあります。 Okay, so if you agree, we can start with the car. So here, as you have probably introduced already, we have a 296 GTS in blue Corsa, which is the launch color for the model. We have carbon fiber elements in all the lower zone. Okay. Exactly, so rear diffuser, side areas, and also front. We have the matte black exhaust pipe. The alternative would be like a satin silver. We have these elements that you see that are standard, like that. They could be also in satin silver, or the horse could be also in matte black. And then you have forged wheels in the diamond cut style, so two-tone, with the gloss black brake calipers. Of course, also in this case, we have many more colors. And you also have the yellow hubcaps, so the central area of the caps, that could be also in carbon fiber. In this specific case, you have the roof, which is in black. When that typically it would be body color, so having it in black is a choice, a customer's choice. When we go inside, here we have comfort seats. Of course, you could also have racing seats on a 296 GTS. The interior color in this case is sabbia, and we played with the color on the seats, on the middle area continuing on the central tunnel, and also in the lower carpeting back area. で今これ見ていただいているこの 296GTS ですけれども、最初のですねローンチカラーで今日はここに置いてあるわけですけれども、そのいろんな部分がやっぱり変えられるっていうのが、もともとそのフェラーリはコンフィギュレーターがありますので、そこでいろいろと決めることができるんですけれども、今回はアトリエセッションということなので、そのオンラインでコンフィギュレーションするのとはまたちょっと違ったですねところがあると思いますので、それをですね実際にシートに座ってですねいろいろと見せていただこうと思います。The personalization is actually part of the DNA of Ferrari. It's part of our history, and all our cars has been personalized since the very beginning of the history of the company. So nowadays, even though it's personalization is a huge trend for most of the brands, it's not new at Ferrari. And our offer is actually built with several programs that offers a huge variety of possibilities to our customers. So our pyramid is basically built starting from the Atelier program, which is where we are right now, which is a bespoke program that allows our customers to customize every single detail of their cars, starting from the exterior paint color, which is usually one of the most interesting topic to face with the customer, liveries, carbon fibers, and each details of the interior. The next level of program is called tailor-made. And with this program, we can go even deeper in the personalization. We open our portfolio to a very wide offer and portfolio of colors, materials, and finishes. All materials are offered in 3 different collections, which are called Scuderia, Inedita, and Classica. And they represent the 3 souls of our company. The pinnacle of our personalization offer is called one-off, and for those customers, we not only customize the CMF of the car, but Ferrari design a specific car, one of a kind, for those customers.
You were talking about gray. One of the latest grays that we have developed, it's called the grigio fiabe. You see both the glossy and the matte finish here. And it's a color that it's not too dark nor too light, and metallic with a hint of blue. But if you want even more blue together with the green, we have this color called urban gray that is a transitional color. So the base color is gray, but then we have flakes in light blue and probably a bit of green as well. Am I right, Luca? Exactly. Very good. Okay. Very good. This is called verde minerale. Verde minerale. And it blends green with a bit of blue. So, beautiful. All the shapes, the line, and the changes of the reflection with a bluish green base and then a bit of gold flakes when the sun or a light reflection goes on the surface. これまたここに持ってくると全然違うんだな。こっちはまあグリーンな感じが出ますけど、これさっきのところで見たらもうちょっとグリーンとブルーのちょっと中間みたいな感じの色味だったんですけど、こうやって光の下で見るとまたちょっと違いますね。Exactly. And here you have a mix with the... これまあこれがすごいいいですね。やっぱね。これもすごくいい色なんですけど、これ僕の知り合いが持ってます。なので。But if you want something that is also moving with reflections and everything, I suggest or verde minerale or urban gray. これがいいですね。You really like that. So, do you think you will have carbon fiber in the lower elements? 個人的にはなんかカーボンがないくてちょっとシックな感じの方が好きではあるんですけど。You could also paint the lower area, but always in a dark color, never, for example, in the body color as an alternative to the matte black, potentially. One good alternative can be to paint the lower elements in glossy black, matching all the glossy black elements that are part of the design of the car. For example, the real engine cover. Also, you can have the black glossy roof or body color, but if you want to put some black elements, you are going from a sporty way to a more classic sporty way. それですね。That's a good idea. Yes, Perfect. So if you want to see the urban gray on the screen, we can go and try them on the images, and we try to represent in advance what could be what will be your car. I must say that most of the customers spend much time at the beginning of the configuration picking the right color for the exterior, which is probably like the most visible detail, of course, of the car. Another big trend is about liveries, so specific liveries that can reflect the personality of the customer, even though we always suggest like to keep the shape of the car as pure as possible. So each livery that we apply should underline the concept of the car and the right shape of the car, not being decorative, but for example, underlining the functionality or the aerodynamic lines of the car. Another big trend or a very common request is about the carbon fiber, customization of the carbon fiber. We do have also several colors right here for customization, so both in glossy and matte finish. So as we said, now I selected the areas that can be in carbon fiber or can be painted in a glossy black. And as you can see, all the lower elements now are glossy black. We have the urban gray on the body color and also the glossy black roof. We can also apply
the urban grey roof. あ Dammi, tanto c'ho la super tasca, grazie. This is really special and it's a new content available in the Atelier program あ、すごい。 that is an transitional carbon fiber. So we have the carbon fiber base and we apply the metallic flakes of color on top. In this scenario, matching the urban gray, we have the zaffiro, so the blue tone of this transitional effect. すごいですこれ。これやってる人いないですよね、多分ね。カーボンの柄が入ってるんだけど、このマットになってるっていうですね、組み合わせがすごいですこれ。いや Now I applied the glossy version of the carbon fiber that I think also it's a nice option to get combined. ー、スタンダードマットカーボンね。あ、これね。あ、これでいいじゃないですか。うん。これいいですね。はい。これが通常のカーボンなんですけれども、こっちはマットカーボンになりますので、ちょっとこの組み合わせが多分色的にはですね、このアーバングレーと組み合わせるとカーボンはやっぱりしっくりくるなっていうところあるんですけど、さらにマットカーボンにした方がちょっとおって思う感じが出ていいんじゃないかなというふうに思います OK So we go with the matte, With the matte carbon carbon. fiber black. Beautiful, the standard one. Great. As you can see, here we have two finishes. So we have the grigio orbit and then the diamond effect. That is done removing the first layer of the wheel, so it creates and enhances the design of the fourth one. And I think combined with a matte carbon fiber and these wheels, that in the inner part matches the carbon fiber and the outer part enhance the design of the wheels, will be a great configuration. That could be a possibility Also too, matte, potentially. Because usually we- matte wheels are more sporty and glossy are more classic, but having the matte carbon fiber will match perfectly the finishing. Both options are really nice. あ、そっちの方がいいね。 This one I think it's more classic, this one is a bit more sporty, and being darker also enhance the effect of the diamond finish. Do you like the idea of keeping the yellow, or shall we try, for example, the gloss black that would recall the roof? Oh. Grazie mille. So we have a better view. 迷いますね、これは。 Yeah, some customers feel something is missing when you Exactly. remove the yellow from that area. So you're probably part of those customers. Okay, we leave the yellow. Yellow, yellow. As for the brake calipers, so we already have an important color outside, which is the urban gray. Would you maybe leave them in a dark color like the gloss black, so they leave more evidence to the wheels, or would you like to try a color? What you recommend is a gloss black? Probably yes, So am we I can right? recommend glossy black if you want to get this area a bit more technical and muted. If you want to highlight the area, maybe one suggestion can be the yellow, the giallo Modena. Yeah, definitely gloss black. black. Have we convinced you? Okay. Were you thinking of any stripes while you were evaluating the configuration of this car, or? このアーバングレーにはそういうなんかこうラインみたいなものっていうのは僕はちょっといらないかなっていう気がしますし、まあもともとあんまりそういうラインを入れるとかっていうのを考えたこともないので、まあこれは OK のライン。 No livery. Okay. 一体いくらになるんでしょうっていう話ですよね、本当に。 Great. We see every year an increase of demand for personalization, for the personalization program, especially for the Atelier. And what we can see is that the age is younger and younger every year. Going further with the years, the average age
is decreasing. So more requests and younger people. For the fact that the area is surrounded by a black net, I tend to prefer the matte black option in between the two. Okay, もう perfect. これは当然あそこに入るとしたらこっちの方がかっこいいですよね。やっぱね全部ブラックになるんで。 Great. So, I think that a set in silver could okay, okay. work and play nicely against the body color. Maybe the black would be a bit too much because we were saying we don't want the car to become too sporty and extreme. But maybe a satin finish that Yes. talks to the wheel bolts and the also- carbon fiber that and the is wheels, matte. because we have the diamond effect and then match also the diamond effect of the wheels. でも確かにこのリコメンドしてくださった色の方が多分あそこ全部ブラックになるので、そこにピッカピカのねプランシングホースがついてるのとこのちょっとサテンのやつがついてるのではだいぶイメージが変わってくるので、まあ、これがねつけられるっていうのであればやっぱりこれを選びたくなりますよね、そういう意味ではね。Okay. So here you see several colors of leathers to choose from. Just for your information, there are leathers that could be used throughout the whole interiors. So you could have a car fully covered, for example, in a cioccolato leather, so chocolate. これはちょっとわからなくなりますね、こんだけ色があると。これ結構いい気がするんだけどな。 See, rosso like red, it's kind of burgundy. And actually, Luke and I were discussing that also a tone like this could work. I'm gonna try this combination Perfect. And the grigio. And the grigio Corvara. So here I also picked the Alcantara of the Rosso Ducale. And also grigio Corvara comes with its Alcantara. And while we have a look at these colors, what are you thinking of? Racing seats or comfort seats? ああ。キュッ。よいしょ。まあこっちのシートですね、多分ね。レーシングシートだとなんか今までエクステリアで作ってきた感じがなんか全部なくなってしまうので、そういう意味では多分組み合わせ的にも内装の色とか考えたらやっぱりこのシートですね。はい、OK。これででもこれでグレーが入るとちょっとスタンダードな感じになるのかな。なんかステッチもまたこれいっぱいあるんですね。 Yes. このステッチの感覚が違うってことなんですね、これね。If you don't like the standard moquette, you could have a mix of black leather and black Alcantara, as you are now seeing on the screen. So this is a gray, but just to give you an idea on how carpet looks like, or it could be a mix of leather and Alcantara. すっごい決めるとこいっぱいあるんですね。ここまで全部レザーが入ってるっていうことなんですよね、これはね。分かんなくなってきますね、これね。Right, last year we did introduce a new color palette starting from the Verde Norcia, Venaria, Verde Bellagio, Grigio Corvara, Grigio Budelli. So the trend, although until a few years ago Ferrari was mainly red and black for the interior, now we open to a very wide range of new colors.
頭の中でちゃんとイメージを持ってないとなかなかすぐには決まらないところがあると思います。これが、今回選んだロッソデュカーレというレザーでございます。それとマットカーボンとアーバングレーのボディカラーですね。そしてこれがチタンボルトとかこのセラミックのエンブレムとかこのサテンのトランシングホース、このような感じで。It is more about the experience, because when you customize a car coming here in our showroom in Maranello or even in our hubs, which we have in New York and Shanghai, of course the experience is elevated because you have the chance to be assisted by our personal designer and commercial team, which can guide you in customizing your car, reflecting your personality and in the best way. はい、というわけで今回はですねこのような感じで出来上がったわけですけれども、マラネロに来て直接やっぱりアトリエをするっていうその体験、これはもう本当に何物にも代え難いものだと思いますし、やはりここに来るともう全てのものが揃っていて、もしかしたら作ったばっかりの新しい色があったりとかっていう可能性もあるわけで、そのあたりをですねスペシャリストがもうずっと付きっきりでこのようにいろいろリコメンドしてくれて、こっちのわがままも聞いてくれて、こんな感じでですね作れるというところで、もしやっぱりフェラーリを買うんであればここまでできたら本当に車好きとしては感無量かなというところでしょうね。それを今回は体験させていただいたわけですけれども、これはもしかしてこれを買わなきゃいけない感じなのでしょうかっていう、今これはねせっかく作ったんだったら実現させた方がいいんじゃないかなっていう気もしますし、僕も実際に今回フェラーリに初めて訪れたこのマラネロでこのアトリエセッションを体験させていただいて、やっぱりフェラーリって特別な車なんだなっていうことがすごく分かりましたし、それを買うっていう体験はこれほど何て言うんでしょうね、エキサイティングで本当に興奮するものなんだなというのがすごくよく分かりました。なので私もですねフェラーリは必ずや買おうと思ってますので、これになるかどうかはちょっとまだ今この段階ではですね即答はできないですけれども、かなり本気の検討をですね、始めておりますので、この後どうなるかというところを皆さんご期待いただければと思います。というわけで最後までご覧いただきどうもありがとうございます。チャンネル登録いただければあなたの次の愛車が見つかるかもしれません。そんな思いでラブカーズ TV は動画を制作しております。そして、このようなですね動画を制作するためには皆さんの応援が欠かせません。応援の方法としてはチャンネルの登録、動画への高評価などありますので、ぜひともよろしくお願いいたします。そして今回ですね協力いただいたフェラーリジャパンの谷初さん、そしてフェラーリジャパン、そしてもちろんこのフェラーリ本社のですね皆さん、そして今回付きっきりのですね、レクチャーをしていただいたお二人にですね、感謝したいと思います。というわけで皆さんどうもありがとうございました。また見てください。ありがとうございます。チャオ。